Sa carroga arroganti e su pavoni. Esopu s'at lassau in ereu custu esèmpiu, a manera chi nemus si fetzat glòria de is benis de is atrus, ma s'acuntentit de bivi sa vida a tenore de su stadu suu. Una carroga, unfrada de superbia inùtili, nd'iat arregortu sa pinnia chi ndi fiat arruta a unu pavoni e si ndi fiat allichidida. Agoa, dispretziendi is sìmilis suus, si fiat amesturada a su tallu gallosu de is pavonis. Cussus ndi stràciant sa pinnia a su pilloni sfaciu e ci ddu faint fuì a is pìtzulus. Sa carroga, mali pigada e afrigida, si fiat detzìdia a torrai de s'arratza sua, ma iat tentu s'arrevesa de si biri arrefudada. Insandus, una de cussas chi primu iat dispretziau, iat nau, Si fessis stètia cuntenta de is allògius nostus e si essist acetau su chi sa natura t'at donau, no iast ai sunfriu s'arrevesa de essi arrefudada duas bortas, de issus e de nosu. Una fàvula de Fedro tradùsia de Carlu Sulis. Fiorassiu in La de Luigi Lai est sa mùsica chi dd'acumpàngiat. Boxi, Robertu Mura.